fáilteút aráis. Nis tá muidir goil ceacht ólaíochta íana. Mar ecinn sib tá neart stufleach amach an séir márdam, mar tá muidir goil torgnamh a dhéana inneo. Nis is an torgnamh tá muidir gar a dhéana inneo, ná tá muidir gar na buin airigid seo a glána, agus tá muidir gar fáil amach cé acu bleacht is sár a glánas na buin sálach seo. Ceac go leor bhfuil testín cúpla rud chun an torgnamh seo a dhéana. Ar dús, testín sé bhán airigid weit. Testín sé leacht difriúr weit. Testín cúpla peg. Testín freisin trádare na méid na buin agus an leacht chuir isteachantab. Agus chomáile sin testá crús go weit chun na leachtaní seo a thós. Nis, tá cúpla rial ainn seo a chas muidir úsáid ag muidir déanana torgnamh sa gcuis go méid an torgnamh go méid sé féráilte. Ifir héan, tá na buin chosálach lena chéile, bhfuil mar ag muidin seo, tá na buin seo ar fad chosálach lena chéile, siad brocach. Ifir dó, tá an méid céna leachta an úsáid, bhfuil sinna bhág bhfuil crúsca ainn chun méid na ar teis an leacht. Méid na formach méid céna leachta an úsáid, agus i tríú ceann, tá an méid céna ama i gceist de gach leacht, bhfuil ben muide ágá seo ar feadh chuig númad. Mar sin ar ailín. Nis tá mis gáil chéir cíine go seo dhéanana, fét san sé cíine go buíanana agus tóghaine seo Somáile. Ceac go leor, tá muid amach ar dús an finéigear, agus tá muid 20 millilítir go chuin leacht. 20 millilítir finéigear. Cóla inis. 20 millilítir cóla. Úsáid me tuisce inis. Agus 20 millilítir isce. Mar seo. Feit dúhéin leacht níocháin agus níocháin béle íana Somáile, tá mis gáil bogarí agus an ketchup a chuir isteach freisin. Harta 20 millilítir an sin ketchup freisin. Nis, cé acu be cheapantas is ára aibras agus me chuir isteach na buin seo. Gur me bán isteach sa vinegar, bán isteach sa chóla, bán isteach sa nuisce, agus chuir me bán isteach sa ketchup freisin. Nis, i do thuairim sé cé acu seo a aibras is ár mestú. An vinegar, an cóla, tuisce, an ketchup, nó rinne mis níos tuisce agus dúsáid me it seo freisin. Tá muid goil breanúnis ar an trádare ar dúsáid me níos tuisce, chuir me de seo i leachtaíhann seo, agus dag me seo chuig númad. Fang bheith muid cén torra inis atá ar an torgnamh seo. Tá finéigear an seo, cóla, isce, sin trí cíinear nimmuid seo, seo an leacht níocháin, seo níocháin béil agus seo an ketchup. Well, dána muid seo ar dús, an finéigear, agus ní caiile bethe, tá sé fáil beg an glánach, ní sé róghlán. Cóla, tá sé fósach sálach. An tuisce, níor hála mór an arú béir an uisce. An leacht níocháin, rud céine, níor glán se chuir bethe. An níocháin béil, de mór an go arúta teacaí ar sin. An bheith muid de sé ketchup, an de seo, agus feice muid go bhfuil sé brá glánta ag a ketchup. Nis, ní chéalann sé sin gur ghlán an ketchup an bán. An rud a hála ná, bhí imaibrú cemicach idir an agad agus an salan atá sa ketchup agus an oxíd chopur atá sa salachar atá sa món. Agus chabhrí sin imaibrú cemicach a bhíán. Agus tá agad an lag i ketchup sin an fá gur féidirlinn úsáid agus muide féidirlinn í. Mar sin, tá súlam gur haine sé sin líb agus go méid an spríagaí agus sibh dhéanana seo Somáile.